pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Nick e Luisa fan il bogn. Nick e Luisa sun aint illa bognaduoira. Guarda Luisa, disch Nick, eu sun ün Niculaus. Luisa ria. Ed eu sun ün pop da naiv, disch'la e metta sü stschima sün tuot la fatscha uschè chi cuccan ora be ils ögls. Eu sun Barbateu, disch Nick e's fa mustazs da stschima. Ed eu sun tatta, disch Luisa e's metta stschima sül chè sco las marüschlas albas da tatta. Nick guarda aint per Luisa. Da quella ha uschè blers giavers. Luisa prova da ramassar amo ün pa stschima, ma i nun es pü blera d'intuorn. I nu basta per far la frisura da tatta. Eu n'ha ün'idea, disch Luisa. Ella rampigna our da la bognaduoira, riva il spejel e piglia ora la stschima da far la barba da bap. Lura tuorna svelt aint illa bognaduoira, tegna la s-chacla sur il chè e schmacha il pom. Faja e la frisura da Luisa sumaglia fingià ün pa dapü a quella da tatta. Nick contaimpla a Luisa. A mai para tia frisura amo ün pa platta, tü stost metter sü amo ün pa qua ed amo ün pa qua. Spetta che fetsch quai. El sta sü in pe, piglia la s-chacla, tilla squassa, sco bap, e lura smacha'l sül pom. El guarda da tschern per Luisa. Tegna la s-chacla da tschella vart dal tschè e schmacha muognada. Ha, riel, uossa parast be üna tuorta da frajas cun gromma. Ella es vera, disch Luisa e va our da la bognaduoira per guardar ant il spejel. Tuots duos van nüds raclüts sün lur sopchinas pels pes e's guardan ant il spejel. Meis mustats sun davent, disch Nic. Spetta, disch Luisa. Ma la stschima es per terra. Luisa schmacha amo üna jada, quista jada però sün seis man. Lura stritschla la stschima a Nic sur la bocca. In quist mumaint vain mamma aint dad üsch. Nic e Luisa tiran in sagl. Horca la pipa, nu's poi laschar avo ün mumaint sulet sainza cha vo fetscha baschattas. Ma no levan be basta zor la duscha, ma dali! E davo puliva sü quist pastrügl, disch mamma da gritta. Nic e Luisa van cul tschè bass our la duscha, mamma piglia la brausa e tils fa la duscha. Mes mustats van cull'aua, disch Nic, e las marüschlas da tatta. Hai, joppa là fora e fin jo pro'ls peschs. Nic e Luisa s'guardan. Pro'ls peschs hai precis pro'ls peschs e lura ün di tschüffa bap ün pesch cun mustats. Ha ha, ria Nic. O culla frisura da tatta, ria Luisa. Voi es duas da l'impussibel, disch mamma, ma ün pa sto'la uossa però listess rier.